Selaou, selloù, al lennegezh vrezhonek da glevet. Un danevell nevez ganeomp hirio dibabet ha lennet gant Sten Charbonneau, Ar sarpant bihan gant Armel Arzer zo bet embannet e 2011 gant Keit Vimbev. Kontañ a ra deomp istor ar sarpant ganet en ur c'hev hag a-hed an deiz e glev an dud o bale tro-dro dezhañ. Reiñ a ra c'hoant dezhañ mont da sellet ar bed tro-dro. Ganet on bet un nebeud evezhioù zo en ur c'hev er reier stok ouzh traezhenn Santez-Roz, nepell deus beg ar Vri. Kreskiñ a ran buan, koulz e ment hag e furnez, 'vel an holl sarpanted. Evidon-me, bet ganet e-kreiz an hañv, eo ar mor un dudi, reier an aod ur burzhud evit saouriñ bannoù an heol. Klevout a ran bemdez trouz pazioù ha mouezhioù ar valerien war gwenojenn ar valtouterien e krec'h an tornaod. An dremenerien ne gomzont nemet galleg. Komprenet 'm eus endeo e vefe gwelloc'h din chom kuzhet. Met ken tomm eo an heol ma'z on manet em c'hourvez e-kreiz an traezh war ur roc'h plat. Daoust petra eo? Ro ar jumelloù din. Ur pezh glazard, ur sarpant? Kollet eo da benn ganit. Ar glazarded ne vezont ket gwelet ken tost all d'an dour. Sarpanted n'eus anezho nemet en istorioù. Bezhin eo, anat eo. Fentus ar valeerien. Ur wech aet ganto en tu all d'ar roc'h Kerelloù e vezont gwelet o hastañ buan. Klevout a reont c'hwezh-vat ar chokolad tomm o tont er-maez, an ostaliri stal-levrioù en e goaze e Saint-Paul-Rodoù. Menam, mat e vefe ivez evit ur sarpant bihan. Siwazh din, bet ganet diwar ur vi evel m'on, n'eus den ebet d'ober war va zro. Mammig ebet da'm harpañ, evel ar re a glevan en nec'h war ar gwinojenn. Gouest da stammen ? Taol evezh ouzh an tornaod ! Kalz gwelloc'h e vije. Ar c'hranked hag ar brennig n'o deus ket kalz a dra da lâret. Al laboused a-us zo teodekoc'h. Lâret o deus e teuio va zad-kozh da'm gwelet. Kozh-tre eo eñ. Gortoz a ra, ken ma vo sioul ha dihoull ar mor evit treuziñ. O chom emañ e-mesk reier damru Tregastell, war e leve, morgousket dindan an heol. Selaou, selloù, al lennegezh vrezhonek da glevet. Hirio vo klevet ar sarpant bihan gant Armel ar Sec'h ha lennet deomp gant Sten Charbonneau. Da c'hortoz e ran farsadennoù d'an douristed a vez o rouzañ war an traezh ha d'ar glaskerien ourmel. Mont a ran da guzhat en disheol a-drek al louarn. Ur pikol mell roc'h eo o c'hrozmolat atav. N'eo ket droug anezhi, lezel a ra ac'hanon da dremen warni. Karreg Kerelloù pelloc'h un tamm etrezek pol Roudoù a zo kizidikoc'h. Ne blij ket dezhi e rafen gwagennoùigoù pa vez sioul pep tra hag ar c'houlz d'ober ur gouskadenn. Ur wagenn vrasoc'h a vez gwelet o c'hwezhañ war-zu beg ar fri. Ur boull-dour a strink ouzh ur seurt penn goloet a gregin hag a veskl. Ha ma vefe an tad-kozh va zad-kozh ? Neuial a ran ur pennad davetañ, war evezh evelkent. Gwelet a ra ac'hanon. Da'm c'havout e teu, 'vel un c'houlañchenn war ar mor. Mat, te en ivez, peseurt anv 'peus ? Me 'soñje din oa eñ o vont da reiñ un anv din. Klask a ran. N'em eus ket c'hoant 'vije dipitet d'e c'houlenn kentañ. Soñjal a ran er valerien hag a lâr en ul lenn o levr Amañ eo Treger vihan. Bewech e soñjan zo kozh diouzhin. Treger. Mat. Hag un dra bennak 'pefe da c'houlenn ouzhin, Treger ? Ret eo din mont da gaozeal gant va mignon al louarn. Hag en-dro d'ar gêr. Ken dudius 'vel 'vez an endervezhioù du-hont, war va reier damru. Chom a ran sioul ur pennad. Ne gredan ket goulenn. A-greiz-holl e teu er-maez. Pelec'h emañ va mamm ? O chom e Lokmikel emañ, e-kichen ar vered, a-us d'an traezh. Evit ar poent emañ oc'h ober pareañs er Jentilez. Plijout a ra dezhi bezañ goloet gant korlapous ar gwano. Dispar evit he remm. Dont a raio d'am gwelet ? Re bell eo eviti. Te ez aio du-hont, pa vo gouezet ganit ar pezh a zo da vezañ gouezet.